M sugh ityô Tiv, nyian kpaa se va ne Loho u Dedoo hen tashan radio wase u Tiv Catholic Link ne. Nyian ka adua u 11 hen shighe u gbilinii, adua u Icighan Trinity, ior utar ka Aôndo môm, man anmgbian wase u a na se mkaanem ma nyian yô, ka Reverend Father Joseph Mbaver. Nahan se kegh nen ato sha ungwan a na, sugh ne cii. Wuese nen Ter, gadia a doo, man erdoo na ka u tsôron gbem sha won. Anmgbianev av mba doon mo ishima ken Kristu, nyian ne Eklesia u Tsian u Katoliko ngu eren zege-iniongo i Icighan Trinity. Katikishimu u nongo u Kristu wase ne pine mpin kaa er: Ka nyi i lu Icighan Trinity? Shi a na ikyav, a kaa er: Icighan Trinity ka Aôndo Ter, man Aôndo Wan, man Aôndo Icighan Jijingi. Ve cii ka Aôndo môm tseegh. Sha mhen u se uma mba cev yô, se pine ser, a er nan man akaa atar shin ior utar vea kohol cii man a lu Aôndo môm tseegh? Nahan u tan iwanger sha mpin ne yô, se nenge yô, hanma kwagh u a lu yô, ngu a mlu na kpôr kpôr, shin mlu na u jim jim la. Ortiv ka a yila kwagh er semakwagh, shin homon kwagh, shin jindi kwagh. Nahan hanma kwagh u a lu yô, ka homon na la ka a na un mlu na la ye. Aluer u dugh homon kwagh la kera yô, kwagh shon una kera lu ga, shin una lu a lu je kpaa, kwagh la una hingir kwagh ugen. Nahan shi akaa agen nga a mbamkposo. Mbamkposo vev mbala mba kposo kposo, kpa mbamkposo vev mban mba mba sha iyol tseegh. Mba kera tesen er homon u kwagh shon la la ngu kposo ga. Aluer se nenge ikyav yô, er se uma mba cev nahan, se mba mbagenev mba nyian, mbagenev mba ii, mbagenev ve kehe, mbagenev mba zenga zenga. Shin ijôô i se lamen ne kpaa, se mbagenev se mba lamen zwa Tiv, mbagenev ka Yoruba, mbagenev ka Igbo, shi zwa u Keshi u lu ye. Kpa kohol cii yô, mban ne ka mbamkposo mba ve lu a kwagh môm môm u eren sha mlu u umace ga yô. Ve er mlu u umace la kaha ga. Mlu u umace la ngu er a vande lun nahan. Wea lam zwa Igbo, kpa u ngu a umace. Wea kehe, wea lu gbugbu nan, kpa u ngu a umace. Wea lu zenga zenga, kpa ka u umace. Nahan akaa angan ne nahan cii yô, ka mbamkposo mba sha iyol tseegh, ka mba ken homon kwagh la ga, shin ken jindi kwagh la ga. Nahan Aôndo Ter ngu, Aôndo Wan ngu, Aôndo Icighan Jijingi shi a lu ye. Ve cii ve kohol cii mba Aôndo môm. Kpa er mkposo ve ngu ka sha er ityom ve la tseegh. Er ityom ve ngi kposo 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 kposo. Kpa tom mbo ve lu eren igbenda kposo kposo ne, gema ka tom môm, shi awashima ve kpaa ngu môm. Man awashima ve la yô, ka u yiman se, man shi u paan se u umace sha ikev i kwaghbo. Ka sha nahan yô, ve tese se ikyav sha mlu u lun môm la ngu a liba kpishi. Ter man Wan man Icighan Jijingi ve tese mpav ga, mba zôhôn zwa ga, mba nôngon num ga. Kpa hanma shighe yô, ka ve lu ken dooshima, sha ci u eren tom u ve soo er ve er, u paan se, man shi u se cii se lu ken dooshima la. I er nan ve se, uma mba cev, se kera fe ser se mba kwagh môm ga. I er nan ve Tiv shin Jukun, ve kera fe er mba kwagh môm ga, ka ve gema ve nôngon num. I er nan ve Shitile kua shi Ikulav, ve kera fe er mba uma mba cev, shi mba ônov mba or môm ga, ka ve tôô num a ior a ve. I er nan ve Fulani man Tiv, shin ijôô igen kpaa ka i mough igen. Ker kwaghaôndo u civir, kpa i er nan ve ka se tesen mbampav av. I er nan ve kwer kwaghaôndo u ngun, ka u mough ta num sha kwer kwaghaôndo ugen. I er nan ve kwer kwaghaôndo u ngula, ka u mough ta num sha kwer kwaghaôndo u ngun. Akaa nahan cii tese er se kera se fa er Se mba tom môm tseegh i bo u se er ga. Se fa kwagh u Aôndo a gbe se, i se er la ga. Aôndo gba se sha ci u se fa un, se soo un, se civir un, man se hember un ken tar ne zan zan tar u sha. Ka se tôôn akaa a kwagh ne se kera fan ityôkyaa i Aôndo a gbe se la ga yô, se gema se ver ishima sha mbamkposo mban ne, se hungul a mlu môm u se lu mbaumambacer, man Aôndo a gbe se sha ci u ityôkyaa i môm tseegh i lu u fan un, man soon un, man soon anmgbian ugen kpaa la. Nahan hanma shighe yô, ka se tesen mbampav. Hanma shighe yô, ka se nôngon num. Hanma shighe yô, ka se zôhôn zwa. Icighan Trinity, Aôndo Ter, Aôndo Wan, man Aôndo Icighan Jijingi nyian mba tesen se er ve mba Aôndo môm. Er ve lu er ityom i lu kposo kposo, shin ve lu er utar ken mo nahan kpaa, ve tese mpaa ga. Mba ne a civir iyol a ve, mba ken zough môm, mba gongo môm. Or môm tese mhembe hi orgen ga. I er nan ve se mbacer, ka se nôngon se saa se tese mhembe kene. I er nan ve se mbacer, ka se nôngon se saa se tese se hemba ugen. I er nan ve se mbacer, ka se nengen er se hemba doon a via la. Man se lu gongo môm, ka ityesen i Aôndo, Ter man Wan man Icighan Jijingi hen a vese nyian je ne. Aluer se fa kwagh ne wanger se, man se kôr sha mi, se kôr sha ikyav i Icighan Trinity u tesen se nyian ne, man se er tom sha mi vough, er ve tese se u ve lun ken dooshima man gongo môm man eren tom môm a yôôso shighe yô, tar wase ne cii ua hingir ken bem. Tar wase ne cii a lu tar u dedoo. Tar wase ne cii a lu tar u dooshima, man hanma or yô, nana tema a kpe nan iyol. Ka nahan se er msen nyian se Aôndo Ter una rumun yô, man a te iwanger sha mkaanem ma ken asema ase. Se ma se hen kwagh sha mlu môm u Ter man Wan man Icighan Jijingi ve lu ve, hanma kwagh ve a ze vough la, nahan se kpaa ma se lu nahan, nahan mlu wase shin tar ne man a doo zan zan man a nyôr a vese sha tartor u Sha. Wanakiriki ugen Rapizo, a wa ican a kaa wer ne: Se mba tar môm, shi se mba ior môm, awashima môm, zum cii ityô yam, se mba imom môm, Ter Aôndo a na se iveren i ken jijingi. Amen. Yesu anmgbian wase Fada Joseph sha mkaanem nam hen a vese nyian. Nahan se kpaa se yem nen, se da lu nen gongo môm, er ka Icighan Trinity nahan. Lu nen dedoo, saa due u Sha.